Allah, añí Muhammod. Aijja Mer 22 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surhí. Cannes Film Festivalot Bormar Mogor rohebán ókkolor information deháibo. Malaysiar dalal ókkolor zulumor cikar boni gáil óiye dé Ruáingga ókkolor rosmi kobor ziyarot. Koumi hásortir mamlar elzamot greftar óilde fañszon Mogor autobadire muhkamat tuille. Hóboror tofsil. Ei haftat keramot ola Cannes Film Festivalot Acin Wiratur babote uggúa information deháibo. Zeçé Bormar kissú kissú maddaloi media marketing híbar mochhuri baráito nusrot goré. Barbet Sudaror zoriya boinne dé e film The Vulnerable W e festivalot uggúa special screenot e information deháibo. Zibá Mer 17 tarík cúru ói 28 tarík foijjonto solibo. Ikkáttu Wiratu ekzon musolmanor mukálef rai donolla mochhur ekzon Mogor autobadi tuor. Zaré 2013 salot koumi hásarotor mamlat involv accíl dé híyanolla Bormar hétiyar hókumote 25 bosór ziyól maijjíl. Tar bade 2012 salot híte hálasi fail. Ekí bosórot Bormar demokresir bodolat bec kissú hádesa óil. Zeéñtte Time hóboror habos 2013 salor kobár fejot Wiratu Mogor dhahañtor muk hísabe forisó goijjíl. Tohón duniyaiye Wiratur asól siyara buzí faijjíl. E gelde Marecot ek bosórolla Wirature dinor babote nosihot goráre mana gorí dil. Eto kissú gorár badeyó híte Bormar Arkanor uttor sáidot sófor goríbolla Bormar hókumotottú ezazot loi. Zeçé hítare Bormar hókumote amonor fára di Bormar hókumote Arkanor mazé sófor goráiye. Hé híte Bormar Arkanor mazé zai Mogólloi boithók gorí, uskanimulok nosihot gorí, Ruáingga ókkolor muhálef becabeci hamla ókkol gorá far. Malaysiar dalal ókkolor zulumor cikar boni gáil óigiyé dé Ruáingga ókkolor aám kobor rosmi ziyarot goijjé Malaysiat asé dé Ruáingga rifuzi elakar musolman adde madrasat foré dé forinna fuain ókkole. Gelde hailla roibare 2 baze lóti házinna 6 baze foijjonto muktolif entezamor maddome koborbaci ókkololla dua goijjé. Cútro zana giyé dé Oktoboror 9 tarikor baade lóti Bormar militari zulumottú basibolla Arkanor Ruáingga ókkol muktolif thaimot dec eri diyé. Bormar atrafor dec Bangladec adde Indiyat háñçar laine gileyó Malaysia adde Thailandot zaite fara fore lamba ekkán fanir rasta. Ei fanir rasta yiánoré bes gorí hodún hóraf dec bideci dalal ókkole Ruáingga ókkolottún hodor bara thiañ foicá ókkol lo. Cútro zana giyé dé Thailandor cimanar atrafot aramgór banaiyé dalal ókkole. Hé aramgór híinot dec eri di zargói dé híinoré bon gorí rakí mobailottú kol gorái hotá hoó bái egana gucthí ókkolloi dalal ókkolor moncámozin thiañ adai goríto. Zará thiañ híin di nofaríto hítararé dalal ókkole hodor bara jismi adde mentali zulum gorát táito. Héçe dalalor zulum, hana-fina adde dabai ocúdor obabe morigiyó cót cót Ruáingga adde Bangladeci. ATVr ripothare zanaiyé dé dehá zadde hóborgín Bormar militari zulumottú basibolla daigil goi dé Ruáingga ar maiyafuain adde morotfuain ókkolor. Bormar furan rajdán Rengunor Bodda thounor Minglar Taong Niunter thounot Arkanor Ruáingga góille buli hoi misá guzob foilai elahar musolmanor uore hámla salaiyé dé mamlar baiththá fúnani óiye. Aijja cómbare thounor muhkamat e fúnani óiye. E boktot hámlar fúañti involv accíl dé musolmanor hélaf Mogor autobadi tonzim Mabatar tinzon thuor adde taráre mane dé duizon só mot fañszon asamire muhkamat házir goijjé. E boktot hórat tonzimor lidar adde warkar ókkole taráre saito ai muhkamat baáre musolman ókkolor muhálef awaz tullí dé dehá giyé. E mamlar aró duizon asami luhai táigiyoi. Gelde Mer 12 tarík musolman ókkolor muhálef goroiya Mogor hórat tonzim Mabata Monks Association adde taráre mane dé Mog ókkole Ruáingga ókkolor farat góli hámla salaiyé. Hé woktot duizon Ruáinggare hódor baáre maradóra gorí bicí zohómi óiye. E hádesat Bormar penel kodor 505 CO hóraf ham foilat involv asé dé háñtzon asamir muhálef mamla banaiyé. Ar hóraf Mogor tonzim ókkole Ruáingga ókkolore dórmor ham goittó noder. Aijjar ATVr hóbor eddúrot mazé fúraiyé. ATVr hóbor fúraibar age fítino hóboror sórhigín onoráre zanai diya zar. Cannes Film Festivalot Bormar Mogor rohban ókkolor information deháibo. Malaysiar dalal ókkolor zulumor cikar boni gáil óiye dé Ruáingga ókkolor rosmi kobor ziyarot. Koumi hañsortir mamlar elzamot greftar óilde fañszon Mogor autobadire muhkamat tuillé. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.